ætlum bara að tala um allt annað mann. Geir Ólíkan, Davíð Oddsson, það er á morgun. Hannes Gísurason er sextugsafmæli Davíðs Oddssonar, 17. janúar. Þú ert að skrifa bók og taka saman bók með myndum af Davíð og sögu hans sem að samband ungra sjálfstæðismenn er að gefa út. Og við ætlum að fara yfir nokkrar myndir úr þessari bók sem eru já, bráð skemmtilegar og lýsa ævi þessa merka og áhrifaríka manns. Ég með langar kannski að við má Egill áður að segja frá því að Davíð ætlar að hafa móttöku á afmælisdaginn sinn á morgun á milli 5 og 7 í Ráðhúsinu. Og það eru þetta allir velkomnir. Já, en bókin, hún er gefin út til heiðurs Davíðs og hún er myndabók, 240 blaðsíður, það er svona 400 myndir í henni. Þannig að við höfum nú ekki tækifæri til þess að skoða nema mjög fáar núna. En hann á auðvitað mjög langa stjórnmálaferil og margar af þessum myndum eru teknar af atvinnuljósmyndunum sem eru feikilega færir. Þannig að þær eru mjög skemmtilega frá listrænu sjónarmiði. En ég vona líka að bókin verði góð heimild þennan stjórnmálamann. Við ætlum að skoða þessa myndir sem eru aðeins persónulegri. Já. Og ekki bara byrja alveg á upphafinu. Já, Já, hér sjáum við til dæmis, held ég, einu nektamyndina sem til er af Davíð Oddssyni, hann er nýfættur. Hann fættist í Reykjavík 17. janúar 1948 og flutti svo nokkura mánaða gamall á Selfoss. Já, og við höldum bara fram. Og hér er Davíð með tveimur systkinum sínum, Lillý og Runólfi og föður sínum og föður ömmu. Þess má geta að föður ammas Valgerður, hún var að Brímsætt og var þremenningu við Hannes Hafstein og hún var líka náskild Davíð Stefánssyni frá Fagraskógi og Davíð ólst upp mikið með þessari konu og hún sagði honum frá þessum frændum sínum og ég held að aðdáðan Davíð sem allir þekkja á Hannes Hafstein sé eftir vill sótt í til þessarar ömma eins og svo er faðir hans þarna, Oddur Ólafsson læknir. Hann var afar lægin barnalæknir og margir kusu Davíð síðar því að þeir sögðu við Davíð: þessi maður, hann bjargaði lífi mínu. Við höldum áfram, já. Já, hérna er þá þið skemmtileg mynd, vegna þess að Davíð var, Davíð þurfti auðvitað að vinna fyrir sér eins og aðrir og hann gerði það sem jólasveinn í minnst og kostum tvenn jól. Og hér er hann á miðri myndinni og svo er Ketill Larsen, leikari, með honum. Þeir höfðu báðir stundanám í leiklistaskóla Ævars Kvaran og síðan eru þarna systur Davíðs, Lillý og Vala, þarna á þessari mynd, þessum Davíð, þessum jólasveinn. Og síðan er stjórnmálaferill Davíðs, kannski er þetta fyrsta pólitíska myndin af Davíð. Þannig er hann á fundi Heimdallar sem fór niður í Alþingishús og hann er að taka við úr hendi Jóns Hafsteins sem síðan var forstjóri og formaður Sjálfstæðisflokksins. Hann er að taka við bæklingum kjördæmamálið og hann er oft sagt frá því síðar að hann hreifst mikið af Jóni Hafsteini, hans miklu mælsku og eldmóði. Svo eru þarna tveir félagar úr, nei, við erum með trúlofunina hérna, er það ekki, ungur maður? Já, hér er ungur maður að trúlofast. Davíð kynntist Ástríði Thorarensen fyrir framan Glaumbæ sem var þekktur staður í galandaga og við Reykjavíku tjörn en nú eiginlega samindaldið með þeirra kynni í huga. En þarna eru þau nýtrúlofuð og Ástríður er að taka á móti heillaóskum frá vinkonu sínum. Svo erum við með tvo félaga þarna menntaskólanum. Já, svo er það þannig að Davíð verður inspektor skóli, hérna síðast ári sitt í menntaskóla, eftir maður aðeins sem inspektor skóli eða forseti nemendafélagsins, er Geir Horte og hér er hann að taka við þessari virðulegu stöðu af Davíð Oddssyni, eins og gerast nú stundum síðar í lífinu, þannig að þú sér það hvað lífið skrítið að þeir eru þegar svona ungir menn orðnir vinir og fóstbræður og samstarfsmenn. Já, svo er það brúðkaupsmynd, já. Og hér er brúðkaupsmynd, hér er Davíð að gangað eiga á stríði og það er faðir brúðurinnar sem leiðir hana upp að altarinu. Þetta er í Neskirkju, hausti 1970 og faðir brúðurinn er Þorsteinn Thorarensen, borgarfógeti. Og þú sér þarna á myndinni, lengst til vinstri sé frá okkur, þar er einmitt Geir Horte, vinur Davíð sem að var viðstættur brúðkaupið. Og þetta er náttúrulega skemmtileg mynd vegna þess að það var sagt í gamla dagum Ólaf Thors að hann hefði óstýrilátasta hár á Íslandi. En ég held að Davíð sem hittu nú sem ungu snáði Ólaf og átti við hann smá samskipti, hann hafði verið með enn óstýrilátara hár eins og þarna má sjá, það er alveg svo heiðhúfa. Og þeir feðgarnir, Davíð og Þorsteinn, þeir eru þarna fyrir framan, mjög stoltir fyrir framan fyrsta bílinn sem Davíð eignaði sem var þessi rauði Volkswagen. Svo erum við þarna með fund hjá Sjálfstæðisflokknum. Þetta er mjög sögulegu fundur. Hann er haldinn sumari 1978 og Sjálfstæðisflokkurinn hafði goldið afróð í þingkosningunum
og tapað meiri hlutanum í borgarstjórnarkosningunum og margir ungir sjálfstæðismenn og Dagur var einn af þeim, þeir töldu að þetta væri meðal annars út af því að forysta flokksins hefði verið sjálfur sér sundurþykk og þarna Davíð bara í bókstaflegum skilningi að lesa yfir hausamótunum á forystuliði flokksins. Þarna sérðu Gunnar Thoroddsen og Albert Guðmundsson og Geir Hallgrímsson, Baldur Guðlaugsson umræðustjóri og þarna líka Ragnhildur Helgadóttir og Birgir Ísleifur Gunnarsson og Davíð sagði við forystu flokksins það ætlast til þess að þið séu samstæð heild og þið setjist ekki stjórnarstólana eins og embættismenn heldur verði eins og stjórnmálamenn og framkvæmið hugsjónir sjálfstæðisflokksins. Svo fáum við hérna hugmyndalegu endurnýjun og nokkuð spjátrúslegan mann þarna fremst. Já, við skulum sleppa honum. Ég vil að segja að þetta er ekki beinlínis mitt besta augnablik í klæðaburði. En sleppum ég nú og einbundum okkur öðrum. Þetta er hópur sem tók að sér að gefa út Eimreiðan undir ritstjórn Magnús og Gunnarssonar á 1972 í árslok og gaf hana svo út á meðan hún lifði til 1975, en hefur haldið hópin síðan og þetta var svona hópur sem var myndaði stuttan hugsjónir og þú þekkir nú marga menn á þessari mynd, þannig er Baldur Guðlaugsson, Magnús Gunnarsson, Þór Whitehead, Geir Horte, Kjartan Gunnarsson, Davíð Oddsson, Þorsteinn Pálsson, Jón Steinar Gunnlaugsson, Gunnlaugur Klassen og ég þarna og svo í efri rauðinni setur Vilhjálm Þótt Vilhjálmsson og Brynjólfur Bjarnason. Aha. Og það vantar hérna nokkra myndin, en það er dálítið athyglisvert að í þessum hópi eru þrír menn sem að verða formenn sjálfstæðisflokksins og forsætisráðherrar. Og þetta voru menn sem að vildu að sjálfstæðisflokkurinn gengi í endurnýjingu lífdaga. Þann yrði frjálslyndur flokkur sem að veitti fólkinu meira svigrúm. Svo erum við hér með mynd, já, tveir félagar þarna. Já, þetta er mynd sem að birtist á forsíðu DVF 1982 og ástæðan er einföld. Þannig er alveg hreint skín, ánægjan og gleðin út af þeim Birgi Ísleifur Gunnarssyni og Davíð Oddssyni eftir að Davíð hafði tekist að vinna borgin aftur 1982 og þetta er náttúrulega er mynd sem að tekur svona augnablik og það eru margar myndir í bókinni, ég vil bara skjóta þinni, sem er myndur sögulega vegna þess að þeir grípa eitthvað ákveðu sögulegt augnablik. Já, svo hefum við þetta nýjársboð. Já, þetta er nú daldið fróðleg mynd því þetta er nýjársboð heima hjá Davíð Oddssyni sennilega á nýjársdag 1988 og þarna eru vinahjón okkur, þarna er Davíð og Þorsteinn Pálsson og kona hans Ingibjörg Rafnar og Björn Bjarnason og Rut kona hans og Sigríður Snævar kona Kjartans Gunnarssonar og Ástríður kona Davíðs og Kjartan er nú ekki á myndinni því hann tók hana. Já. Og þetta eru svona vinahjón sem að þarna voru starfandi saman og skömmu síðar verður Davíð varaformaður sjálfstæðisflokksins en Þorsteinn er þetta forsætisráðherra og formaður sjálfstæðisflokksins. Og nú sjáum við sögulega mynd. Já, og síðan gerist það að Davíð býður sig fram til þess að verða formaður sjálfstæðisflokksins og þessi mynd er tekin á augnablikinu. Aha. Þegar búið er að tilkynna að hann hafi verið kjörinn formaður sjálfstæðisflokksins með 53% atkvæða á landsfundi sjálfstæðisflokksins og þú sérð hvernig einbeittnin og viljinn skín út úr svip Davíðs á sama tíma og fylgismennas og konanæðs þau fagna þessu ákaflega. Þetta var mjög mikið tímamót í sögu sjálfstæðisflokksins og ég held þjóðarinnar allrar þegar Davíð tekur við forystutaumum í sjálfstæðisflokknum og mynda síðan bara nokkrum vikum síðar ríkisstjórn. Svo fáum við hérna mynd af fólki sem þú ert frekar hefin af. Já, hérna, það getur enginn sagað mjög kvennhattur vegna þess að kvennfyrirlitningu því að minn erlend eftirleiti stjórnmálamaður er frú Margrét Thatcher á sama hátt og innlendi eftirleiti stjórnmálamaður minn var á sínum tíma Davíð Oddsson og nú er hann hættur að vera stjórnmálamaður svo að minn eftirleiti stjórnmálamaður núna Geir Horte. En þarna er Davíð og frú Thatcher og frú Thatcher var mikil fyrirmynd frjálslyndis fólks í öllum heiminum og ég held að hafa nú verið frú Thatcher ásamt Reagan og fleirum sem kannski með sinni miklu staðfestu batt enda á valdaskeið kommúnismans. Já, og þau náðu vel saman. Þau náðu mjög vel saman og saman að segja Davíð og Simon Peres sem þarna er. Og Peres kom til Íslands árið 1993 og Davíð hélt honum boð. Það var nú dálítið leiðilegt að ýmsir menn sem höfðu verið að hvetja Ísraelsmenn til að tala við Palestínu-Araba, þeir Ólafur Einar Grímsson, Steingrímur Hermannsson og Jón Baldvin Hannibalsson, þeir vildu nú engin vera að tala við Peres. Nei. En Peres sagði þessu boði við Davíð, já það er nú þannig að Ísrael og Ísland eiga fleira sameiginlegtun upp af stafina, til dæmis er Ísrael þjóðu landbókarinnar, biblíunar, en Ísland er landbókanna, Íslendingasagnanna.
Og þá skaut Davíð inn í við Peres að Íslandsmenn væru God's frozen people og Íslendingar væru fyrirgjöðu að Íslandsmenn væru God's chosen people og Íslendingar væru God's frozen people. Er þessi nú mjög mafíulegir? Já, þessi getur nú verið tekin á sikileg en hún nú tekin í Stokkólmi, þar var þar var Sigríður Snævar sendiherra. Já. Og þetta eru auðvitað Davíð og Kjartan. Já, sendi Sveinn á hjóli. Já, Davíð þegar hann var ungur maður, þá var hann sendi Sveinn í sunnubúðinni. Og þessi mynd þetta skemmtileg vegna þess að þessi maður sem var sendi Sveinn í sunnubúðinni er honum forsætisráðherra þegar þessi mynd tekin og Davíð er stundum orðaði þannig að sín pólitíska hugsjón sé að Ísland sé land tækifæranna. Þar sem að allir sem hafa verið sendi Sveinar, þeir hafi tækifæri til þess að vera forsætisráðherrar eða standa sig. Nú fáum við erlenda stjórnmálamenn þarna Kofi Annan. Já, og það má nú segja það að hér sé Davíð nýbúinn að segja eitthvað gamansemi. Hann notaði nú gamansemi mikið í sínum stjórnmálum og Kofi Annan nú bara beinir þessa springu hlátir þarna. Maður sér það á þessari mynd. Já, svo það Clinton, Hillary og Chirac. Já, Jacques Chirac, hann Davíð kynntist honum þegar hann var borgarstjóri í París á sínum tíma og þeir eru góðir vinnir og síðan hittan hann alltaf verið hverju og leitu að fundum Atlantshafsbandalagsins og þannig Davíð að skiptast á skoðunum við Chirac og við Hillary Clinton við forsetaframbjóðanda núna í Bandaríkjunum. Og svo fáum við mynd af Davíð og Hillary saman. Já, þannig er Davíð hrifinn af Hillary? Já, hann er það. Það er Clinton hjónunum sem reyndust honum nú mjög vel í hans veikindum og hafa alltaf verið hlý og góð í hans garð og þetta gekk Clinton að mörgulti vel sem forseta. Manstu ekki eftir þegar Arthur Laffer kom til þín, hann var mjög hrifinn af Clinton. Já. Og Clinton er hæfileika maður og Hillary Clinton, hún má eiga það að hún er gerð úr stáli, hún lætur ekkert bugast. Heldur hún verið forseti? Já, ég held það nú. Jæja, við skulum halda áfram. Já, hér eru einsta hirðin. Hér eru, ég myndi nú segja frekar vinahópur. Vinahópur, þarna eru nokkri vinir sem að oft hittust þegar Davíð hafði myndað ríkisstjórnir því að myndaði hennar nokkuð margar. Þetta er þegar Davíð myndaði sína þriðju ríkisstjórn 1999 og þarna er á myndin eins og sjá má. Þeir eru Kjartan Gunnarsson og Davíð Oddsson og Ástríður og Björn Bjarnason. Gunnlaugur sagði Gunnlaugsson er þarna og svo Björn Bjarnason og ég er þarna og Anna Júlíusdóttir eiginkona Gunnlaugs og Rut eiginkona Björns og við erum að gera okkur þarna glaðan dag í tilefni þessari stjórnarmyndun á Hótel Holti í kvöldverði. Enn einum sigrinum. Já, þetta var nú ánægilegu tími. Já, já, þetta eru tveir, menn sem gáttu nú bara skemmt sér samastu. Já, já, alveg hreint. Þeir, náttúrulega, þeir eru að halda upp á þarna. Þeir Jón Baldvin Hannibalsson og Davíð Oddsson, það eru 10 ár frá því að við viðkenndum Eystrasaltsríkin, en það var eitt af fyrstu verkum ríkisstjórnar Davíðs Oddssonar 1991 að gera það. Og það er engin vafa á því að okkar nánu samskipti við Eystrasaltsríkin núna erum meðal annars að þakka því að við vorum brautryðjendur í því að viðkenna Eystrasaltsríkin. Hér erum við með ríkisstjórnarfund sem er enda sögulegur af því að þarna var Ólafur Ragnar Grímsson ekki. Já, hann var á skíðum. Þetta var á 100 ára afmæli heimastjórnar Íslandi, 1. februar 1904 og þarna sérðu fyrir borðsendan, þar eru handhafar forsetavalds, það eru Davíð Oddsson forsetaráðherra, Halldór Blöndal forseti þingsins og Markus Sigurbjörnsson forseti Hæstaréttar og eins og þú sagði sjálfur, þá var forseti Íslands fjarstættu því hann kaus að vera á skíðum á heimastjórnar afmæli. Þurfum við að fara hrætti við sögu, Davíð og Bush? Þannig er Davíð að skýra varnarþörfuna fyrir Bush. Já, og þú varst við stöddur. Já, ég við stöddur kannski má skjóta því inn að Bush átti ammæli þennan dag og þegar að fundinu var lokið þá stóð allir upp og við sungum Happy Birthday to you, Mr. President. Og það var nú ekki sungið eins vel eins og þegar Marilyn Monroe var að syngja fyrir John F. Kennedy. Og svo fáum við Clinton þarna að heimsækja Davíð eftir veikindin. Já, þeir eru svona skiptast á skoðunum og í garðinum má sjá Ástríði og Hillary Clinton. Já, og svo eigum við... Þetta er svona mynd um lífið. Það er að eftir hinn miklu veikindi sem að Davíð hafði lent í, þá ákveður hann að reisa sér sumarbústað hérna á Móðakvoli sem að stríður átti upprunni frá og þau hérna ákveður það að lifa í voninni og svo von rættist. Og svo eigum við þarna. Já, er þetta ekki síðasta myndin og þetta er aldrei merkileg mynd vegna þess að þarna er, hún er nú tekin þegar sjálfstæðarflokkurinn kvaddi Davíð, viðstjórn og þingflokkur árið 2005 út í Viðey. Og Geir Horti er eini formaður sjálfstæðarflokksins sem hefur tvo fyrirverandi formenn á lífi. Tvo öxlinni, sko. Nei, sér Sigur, til hald. Sigur, sér til hald, svo tröst. Hérna, þessi bók er að koma út sem sagt núna, bók þín með myndum og textum um Davíð Oddssoni til og 60 sammælinu. Við fórum þarna yfir nokkra myndir að ganna okkar. Takk fyrir okkur við þáttinn. Þetta er búið í kvöld.